Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Palibe wavala makaka achipani. Iye ndinene izi kunena kuti munthu aliyense amene ali pano amakhala ndi zolinga zake mu mtima. Zolingazo zimakwaniritsidwa, zina ayi, chifukwa tili pa dziko lapansi. Koma ndimafuna ndinene mawu awa: chimene chimandipangisa kuchita zimene ndimachita kunoko si chifukwa cha udindo, koma chifukwa choti ndine munthu, inu ndinu anthu. Ndiye ndifuna ndinene pano kunena kuti kunoko a MP anu muli nawo, a MP ayi, a MP alipo. Ine zimene ndimachita zonsezo sizimakhala kuti ndipikisane ndi a MP ayi, koma ndimati inunso ndimakuuza nthawi zonse kuti ntchito imene Mulungu anamulengera munthu pa dziko lapansi ndikuti iyeyo akhale dalitso pa azinzake. Akamaliza amwalire, akamwalira akaweruzidwe, zathera pomwepo. Ndiye ineyo nthawi zambiri chiyambire sinakuuzeni kuti kupanga izi mukandivotere, kupanga izi mukandivotere, sindimanena choncho. Number 2, pano pali a DPP, pano pali MCP, pano pali UDF, pali UTM, pali AFORD, onsewo Mulungu wawo ndi mmodzi. Ndiye kona ndimati zimene tikubweresa kuno pasakhale ndi mmodzi wonena kuti tisapereke kwa uyo mwachipani chakutako. Aliyense alandire. Ndimalankhula ndi akuluakulu a NEEF kunena kuti nkhani iyi isakhale chinthu chochititsa manyazi kwa akuluakulu. Takhala tikuwauza anthu kuti ngongole alandira, ngongole alandira, zikunga zikuyenda, koma tikutsimikizireni kunena kuti tikulankhula nawo ne tikukankhale kuti anthu alandire ngongole, azigwira ntchito, azidya zawo. Munthu adya zake palibe mulandu. Ukamadya zako ulibe kodi ulibe mulandu. Mudziwe kunena kuti tikamati ndale, ndale zenizeni, tikuyankha mafunso anthu. Anthu ali ndi njala, kangachepe ngati chakudya chilipocho, anthu alandire. Pali ndalama za bizinesi, anthu alandire. Ndinali kuchipatala lero ku gulupu ku Queens, ndinayendera ma patient. Ndipempheso kuti ife amene tili ndi mwayi woti tili muzintchito, kaya ndi yakuboma, kaya ndi bizinesi, kaya mtundu wanji, ndi wolemera, kuti ndikangachepe uzizisiya zimene zija ndikupita muzipatalamu ukaone kuti moyo ndi chani. Ukapita mchipatala ukaona kuti moyo ndi chani, malankhulidwe ako, zochitika zako zisintha. Umakapeza kuti munthu sanalakwira kalikonse, koma akuuza kuti munthu ali matenda akuti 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 akuti, matenda palibe cholakwika chimene wachita kuti adwale. Ndiye uzipita kuti wadwala asalachite kalikonse. Ine ziyakanike, aliyense atha kudwala. Ndiye ukapita mchipatalamo, ukachoka mmene momo moyo wako usintha. Ngati uli wandale, ukakhala pa msonkhano kutukwana anzako, sungatukwane. Kona ndikukuuzani pano kuna kuti chachikulu tikondane wina ndi mnzake. Musaone ngati tikamati chimanga chimene magawa kuno, kani ufa, kani kumene ngati mazira, kumanga zinyumba kamanga kumanga ukuzu, sindimamanga kuna kuti, "Oh, iweyo ndi wa UDF, iwe ndi wa UDF." Ndimakuza ayi. Nkhani ndiona kuti Aliyense chachikulu chinadzakana kuona kuti ndikalowe kumwamba. Ndiye chimene chachikulu. Zonse zandale zinthu zakutha. Ntchito iyi ndili pano pakati mokosowa kutiperekeza. Zoona bwana. Izisiya izizi. Izisiya. Mulungu amakosa nthawi ikapita ntchito yachokepo. Yena akamandabwisa itha ntchito, itha ntchito. Oo, ine ndenda kuti ndikhala pomwe yayo. Owachira mwana mwana vice president. Ndakapempha. Bwana Chakwera mulisanga vice president wa dziko. Ndakapempha. Mulungu amatenga mupasa ntchito itolinga. Ndiile ntchito imene wandipasa Mulunguyo ndiyigwira, ndikugwirani mdziko lonse la Malawi mpaka pamene Mulungu anene kuti lengeza papa, ndilengeza pomwepo. Mafunsafunso uyima kapena suyima? Ndandifuna ndifunso iweyo uli ndi mwamuna? Bwana. Uli ndi mwamuna, sanakuwatire iwe. Uli ndi mwamunako, wakuberekera mwana mwana makaka, mwana wachiwiri, wachitatu, wa four. Ndiyo mfunso, ndikundikwatira? Umufunza kundikwatira uwandisiwe zimene zikuchitikazo. Iye kumwako kukhala MP, kusakhala MP, chilichonse chimene akonza kukusumikizana izi kufika mpaka Mulungu anene kuti ndipangisa msonkhano wa chipani wozalankhula mmene titayendere. Koma pano ukudziwa kuti nthawi inoyo kwenikweni sizokamba kuti mundivotera inandiyima. Nthawi ino si imeneyo. Nthawi ino ndiyomafunsana mwadya. Nthawi inoyo funso nthawi ino ndiyomafunsana mwadya. Zona, zona bwana. Tikanakhala kuti mdziko muno ndani amene ali ndi ndalama, kumati ine ndalama ndili nazo koma ndikutenga pang'ono Athandize, kwinanso ine ndili ndalama kuposa anzangawa, nditenga pang'ono awa ndi awa ndagulira chakudya. Malawi munomo muli chikondi. Malawi muno anthu osauka ambiri atapezako bwino, chifukwa olemera ndalama zawo angonjika mabanki kwakotuluka chuluka komwe amabangoli Akuvutika. Tisapange nsanje. Mukaona kuti zanu nyumba yamalata, ine yamauzu yamalata osati nanga ine iyo yamo ulinayo kutosusa malata. Chikondi nchofunika. Tikonane wina ndi zake. Msonkhano weniweni wokamba za ndale tisalankhula kuti tikambe za ndale. Ah, ena amandifunsa funso, kodi mukamabwera tizivala uniform ya UTM? Ine ndikuti omwe apa ine akavala ya UTM zikomo, kuvala ya UDF zikomo, kuvala ya DPP zikomo, kuvala yosakhala ya indikatani zikomo, koma ukhale utavala zikomo. Ndikuti nyengo inoyi kwa ine sikuyang'ana kuchanga mulaifuwati, koma wadya yefunso. Ndiye tigwirizane kuna kuti Tiyeni tigwire ntchito mokondana, tigwirizane, tiyendere pamodzi. Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Tsiku la chisanu amene Asilamu Ijuma kapemphera, mawa la Sabata yesu tikakutangi tikapemphere, Sunday tikapemphere. Tikuwuzeni, palibe chabwino chiposa inuyo kukonda nzanu. Zimene zonso ndiye zichitike. Ndiye ine mukamandipempha, muzindipempha ngati vice president wa dziko komanso nzika ya dziko linokuona kutizana, osanya ndikaine ndikakuvotereni. Ayi. Mukudziwa kuti siku lokota lomwe ndakaine kulibe. Siku limene Mulungu amuyitana munthu akagone kumanda simuliziwa. Ndizona. Iye ndikopanga zabwino. Mulungu adalise, Ambuye akudaliseni nonse. Mukalembese molalo muusimayika ngoma anthu mutakufira pano ausiwani wani walembesa. Mukalembese. Komanso ndilimbikise amachalichi, azimayi, ndimaona kutatu azimayi atolika machalichi enanso mabungwe yanu aja amafuna kuyayikira anthu osauka, alimbikiseni, lifikireni, tione thandala gani chifukwa kuja kuno masoka ambiri, munthu mmodzi kukafikire tichokuzana tonse. Ambuye akalola tichakuafikira. Ambuye akudaliseni, musale bwino, tsiku lambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.